Assalamualaikum, gimana kabarnya hari ini? Semoga baik-baik aja ya. Amin. Lanjut, minggu kemarin ada ke pasar beli wortel dan buncis. Plus hari ini waktunya kita masak tumis buncis dan wortel dan satset aja cara masaknya dan tiba-tiba itu udah jadi aja dong guys. Dan setelah ini tidak lupa kita menggoreng perlaukan karena makan tanpa ada lauk itu rasanya kayak ada yang kurang gitu. Nah, Tara ini sudah jadi ya guys penampakan sayur ake. Lanjut, ini sudah mulai goreng ikan dan terima kasih sudah menonton. Bye bye.